Hai, selamat betemu sereta selamat malam bala madik. Aram meh kitai neruska tampung jerita kitai ba tusun ke 21. Sebedau aku neruska jerita kitai, barang sapa ke bisi sangkai ba ruai tu tang bedau subscribe, tekan meh butang subscribe pia mega anang-anang ingat nekan butang like. Komen sereta share video tanda kita rindu ke jerita ke debai pansut ke ruai. Pia mega kita tau nekan butai luching sema ku bisi mansut ke jerita ba sebarang maya kita enda tinggal jerita ari ruai tu. Aram meh kitai sama-sama meda video intro ari ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadika lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Ku meri tabi basa nyadi aku datai baru deka ngerendutka kitai leman macham jerita pansut ke ruai kitai ngambika bisi nyadika aya mata Pemerindang puang ba tangkai ati keruan lintan asi wai madik. Uji utai bukai aku nadai wai deka dipedua enggau kita ti bisi bekechama ba sebelah ruai. Indai Malang lalu begadai-gadai ngindik gelega dapur nangi ke bemunyi lalu didinga Malang. Datai ba nalan Malang ke tinduk. Iya lalu belubah ngenudukka diri ngisi Malang. Seninjik enda ga maya nya, Malang. Benung gali singit melakang ke indai iya. Nya iya ti ngemuntang ka agi pengingin ati indai iya tadi deka meda tanda ada ba pegu Malang. Belubah jari indai Malang tu tadi nyilak ke buk iya ti nutup pegu. Iya meh baru deka negu buk anak iya. Dia deh. Enda bukai-bukai jari indai iya lalu ditepis Malang enggau kasar. Tubuh indai iya pen lalu dijauka iya ke tisi. Anang berani nguji negu aku enti lengan dik enggai patah. Pia, ku Malang sambil ke nguyaska lengan indai iya. Nyau mirah meleka mata iya maya nya laban bai ati kelalu benung ransi. Nyau engkakai indai Malang ngenatka pemedis ke dikuyaska ba lengan. Kening tudah nyau ngeriut madahka diri benung pedis. Dum. Pedis aku dum. Ku indai Malang bejaku enggau sura nyawa ti begetar. Enda berasai, ai mata iya pun lalu nelian. Diatu kitai bekening ke sida jawing ke agi bedau pulai. Sida jawing sebuat mentunda udi nyingkang nitih ke manah jungan ngerembang pemetang malam. Utai ti nguji nekul singkang kaki sida iya semampai ngeremba. Taja pia, manah jungan udah dulu mekat sida sebuat ngambi kena tepawah sereta tekelambang singkang bai ati kelalu rawan. Bemacham chara dikena bala sebayan ngeremba sida. Bisi mih nya nelai pending, bisi mih nya ngayan kediri sereta enda tinggal mega bisi ke nyaru bebali nyadi orang ti dikesayauka sida. Jang, saup aku ngema uyut tu. Enda tegal aku bedarat ngirit kaki ti singkung. Pia ko Auh munyi nyawa ti chukup sebaka enggau munyi sura nyawa indai Jawing ke didinga rerauh ngangauka nama Jawing. Nyau ke gilau Jawing ngiga ari ni penatai bunyi auh nyawa nya. Ukai semina Jawing aja ti ulih ninga. Apai iya, Maning Jungan sereta Ajai bela ninga magang. Nyau ga getar pala patung Ajai ke ditundi bala sebayan ngenyadi-nyadi nya. Semuti ke ulih dibai iya nyingkang kaki entudi Maning Jungan ti ba mua. Ajai, sulu aku, aram enggau aku begiga ke lauk. Enda berani aku kediri. Oh Ajai, sulu peremban dalam, pia ke munyi sangap nyawa ngangau ke nama tudah Ajai ti benung peluh nerusul bai kelalu takut. Munyi sangap nyawa ti ngangau ke Ajai nya. Enda nyalah baka munyi nyawa menti. Indu dara sida ai serumah sulu ati Ajai. Tang, Ajai enda ibuh. Iya nemu munyi sangat nyawa nya ukai enggai menti. Tang meh, utai ti nyaru diri nyadi menti. Ajai lalu merekuhka lengan manih jungan ti ngeluan pejalai sida. Bai ati kelalu balat kesal nya. Mimit da agi seduai iya manih jungan deka tegali empa pemalat perekuhka Ajai. Amat tuyu nembiak tu. Makin aku udah nangkan tadi. Anang sesekali nangi sereta rawan enti dikemba utai. Laban kitai udah diunsut aku ngena peninding. Sebayan semina ulih ngeremba tang sida enda ulih ngemediska kitai. Badu takut. Teruska aja pejalai kitai ngichaka jampat datai ba rumah. Sekali agi, manah jungan baka ke deka ringat enggau ulah sida sebuat ti bangat enda mending sereta mereti utai ku iya. Ukai semina sekali dua, tang suah udah iya nangkan. Nyadi aku deka nangkan sekali agi, ngaga diri enda ninga tauka ngaga diri enda meda tiap kali bisi utai datai nyeruga. Ingat ke nya. Sida sebuat semina nangkun kepala tanda mereti utai ku manah jungan. Kaki lalu disingkang enggau naka iya penegal ngichaka jampat datai ba rumah. Ba rumah panjai, indai Jawing nyau ensugau angkat lebuh nadai meda tubuh indai Malang kali ba nisi iya. Nyau ga gilau iya sebelah ruai begiga ke ayas siko nya. Enda mukai mukai perut indai Jawing tak berasai tetengut pedis laban ke deka bira. Beguai indai Jawing angkat nuju bilik iya empu ti berimbai enggau bilik sida indai Malang. Datai ba bilik dia iya meda bilik iya nyau petang tegayam laban kena ingat ditungkunka kelita. Belubah mih indai Jawing nyagam sebelah pek dinding bilik besai begigaka lampu pichit. Lebuh benung gegama dalam pemetang, enda mukai-mukai indai Jawing nyepik jari iya teteguka utai ti bebulu. Bendar iya nguji nyagam dalam ati. Nama utai ti bebulu ke kena tegu ba jari iya nya. Kada enda penepas ti disandihka aku ditu tadi, pia ku runding iya. Taja pen dalam ati iya udah berasai ke ketap. Tang, indai Jawing nguji ngeringka ati diri begigaka lampu pichit dikena iya ngelawa agu ba tanju dapur. Nasib endar ke bisi tetemu, pia ku indai Jawing bejaku kediri berandau nengali. Lampu pichit lalu diidupka iya. Lebuh lampu pichit udah idup, iya lalu nengau utai ti kena gama iya nya tadi. Bendar iya nengau bekenaka lampu pichit sebelah bilik besai sida iya dia. Tang nadai ga iya tepedaka nama-nama ba dia. Kada enda mayau nya tadi. Sekali agi indai Jawing bejaku kediri sambil ke jari iya enda ngetu nengau utai sebelah bilik. Nyepai perut majak pedis, indai Jawing pen lalu nuju ke dapur. Datai ba dapur, iya lalu nelengaka pintu dapur ke tanju belakang. Agu sida iya ba ujung tanju belakang din. Pengudah pintu pansut ke tanju ke ditelenga, indai Jawing pen lalu pansut. Nadai iya nemu diri benung ditengkilunka mata utai ari jauh. Semina bulu pego iya aja meh ke bisi berasai nyerenggat meh. Ka kini ke nuan, indai Jawing, jauh malam baka tu. Pia ku munyi auh nyapa indai Jawing ari belakang. Singkang kaki indai Jawing lalu tejanggal. Pengesal dalam ati nadai endur nyema lebuh tedinga ke bisi orang nyapa ari belakang. Bai ati ti balat tegepang seraya takut enda berasai ai mata indai Jawing pe lalu nelian. Nyau beketepak meh tudah ai mata iya labuh nemu diri benung dintudi sebayan. Singkang kaki indai Jawing ti ti deka nuju agu sida iya ba tanju ba ujung dapur bilik. Nyau tepagang lebuh tepeda ke bisi utai benung dedegi melakang ke iya ba mua pintu agu. Taja pen maya nya hari agi jauh malam. Tang indai Jawing ulih meda enggau chukup tampak utai ti benung dedegi ba mua pintu agu sida iya ari panchar senawah bulan. Enda puas ati enggau utai ke dipeda mata iya maya nya, Indai Jawing lalu nengau utai nya ngena lampu pichit. Lebuh utai nya kena tengau lampu pichit, dia deh ati Indai Jawing lalu lalu laju ke ketap. Pala patung nyau gegetar semuti kena tebeleka lampu pichit dalam genggam jari iya. Ba mua iya maya nya bisi utai bebuk panjai merundai, bepekayan burak sereta mansutka bau but ti nempuhka lubih idung. Langau nyau sesindau terebai nutu utai nya. Antu! Pia ku Indai Jawing nyerauh. Semina leka jaku nya aja ti pansut ari mulut iya maya nya. Lampu pichit dalam genggam jari iya pen lalu tebelka. Deka ngerari kediri tang kaki iya enggai nyadi debai nyingkang laban asai ke kena tanchang. Deka iya nyerauh tang rang iya asai ke dikanching ga. Semina pala patung iya ti balat begetar meh. Indai Jawing semina ulih mejamka mata, enda iya berani meda utai ti benung dedegi ba mua iya sambil melakangka iya meh. Peluh nerusur kening. Maya nya ba runding iya semina pemarai aja. Asai ke ngetu enda lama sintak seput Indai Jawing lebuh ngasaika bisi jari nembap tanan bau iya ari belakang. Meruan baka tadi, mata indai Jawing agi mengkang ke dipejam iya. Pala patung berasai lemi selemi. Wai, nama ke dambi nuan pansut ke tanju maya tu jam? Aram tama, pia ku indai Malang nyapa ari belakang. Lebuh deka ngauk ai dalam tong deram ba tanju belakang ka dikena bebasu ke bekau udah kena Malang makai. Dia indai Malang, peda kini Jawing benung deh degi ba mua pintu agu sida. Laban irau kini Jawing ti baru udah ngeleda ari kena rega utai, indai Malang lalu beguai napat ke iya. Peda tak indai Malang nempap tanan bau iya ari belakang. Baru ati indai Jawing berasai lantang. Berasai nyamai seput disintak. Utai ti ayan nyengenda ba mua iya tadi nadai agi dipeda. Wai. Iya lapa mua nuan balat amat puchat. Nyau baka orang ke mayuh lenyau darah. Sekali agi indai Malang nguji nyapa indai Jawing ti agi tebelenga malik ngagai iya. Eh. Nadai nama-nama wai. Aku tu kebendar iya pedis perut. Nya kebuah aku tu beguai-guai pansut ke ujung bilik kitu. Bah, aram tama meh tua. Enda manah dedegi lama-lama ba luar ditu. Nangi kena pansa utai kena manah. Pia ku Timai enda jawing. Beguai iya narit lengan indai Malang mai siko nya tama. Laban ke berimbai bilik, dia seduai iya bela tama nengah pintu dapur diri empu. Indai Malang lalu nampung pengawa iya ti tejanggal tadi. Dalam ati iya din ulih ngasai bisi utai ti udah nyadi ba indai Jawing nya tadi. Tentu bisi utai nyadi nya tadi. Enda patut gaya mua indai Jawing ngemalat nya ke puchat. Pia ku telai ati indai Malang sambil ke nusun chapak ti benung dibasu. Mata iya lalu merening ngagai Malang ti benung lina. Ati iya lalu belabuh ke kesit baru ga deka meda tanda ada ke ba pegau Malang. Sekali agi indai Malang nyingkang begadai nangi ke serap kaki iya ngindik gelegar didinga Malang. Malang tak bekalih iya pen lalu ngaga diri deka nyengkau lampu pichit ti diengkah nisi peninduk Malang. Pengudah nyengkau lampu pichit, indai Malang pen lalu pansut baru ke ruai. Iya deka ngabas sida ke bukai ba ruai. Ngai nyadi diteju iya pia aja sida serumah ngibun tungkun api niang Layang, niang Guma enggau bini iya niang Serita. Datai ba ruai, peda iya udah bekedugau sekeda sida ke lelaki. Bisi ke benung nginsap, bisi mega benung berandau sambil nyirutka ai kopi. Pia mega indai Jawing enggau sida indu ke bukai udah richah berandau sambil berengkah nanggaka asi enggau ai ba ruai bekenaka dapur minyak tanah. Maya nya, hari sigi udah semak deka teberingkas tawas. Indai Malang lalu ngenudukka diri nyendi Indai Jawing. Diunyurka iya dua piak kaki dikena ngiga asai. Berasai pedis betis enggau punggung bai lalu apin terenah. Bebela berintuka pemakai Malang ni ke begau ke Indai Jawing ti kena rasuk. Sepemanjai malam iya lalu apin mejamka mata gali ngenatka diri. Wai, amat udah pulai dum. Nama tak nadai meda iya pansut ke ruai? Pia ko munyi tanya Indai Jawing sambil ke ngunyah buah pinang. Changkir berisik ai kupi disuaka iya ngagai Indai Malang. Changkir ai kupi besilih ga jari, ai kupi ti angat disepu Indai Malang belubah. Berasai nyamai enda lama ati iya lebuh tesirut ke bau ai kupi angat ti malih ali. Benung tinduk eh wai. Datai kemari. Lalu makai lalu minta makai tudah. Lebus makai semua lalu ngeninduk kediri tudah tuai ba dapur dedin. Timbal indai Malang. Enggau naka alah iya nguji ngelalai ke utai ti nyadi nya tadi. Enda kempang asai ati iya deka ngeregau runding sida serumah enggau penyelai ulah Malang. Au pia eh wai. Lantang ga ati ninga dum udah pulai ke rumah. Semina nganti berita ari bala laki tua aja tu wai. Ko jaku sida iya nurun begiga ke Malang tang temu tak Malang ga udah mulai kediri ke rumah. Pia ko munyi timbal indai Jawing. Indai Malang enda nyaut seleka mukut. Enda pepesap mata iya beratika sida ke indu benung besadungka ai kupi sebelah ruai. Runding iya semina siti, iya nya Malang. Enti iya nya ukai dum, tak nyengenda sebayan meh ke dinahka aku makai nya tadi. Tang enti iya nya dum anak aku, enda patut ga ulah iya balat baka nya. Nyau jauh limpang ari ulah iya ngelama tu. Pia ku Indai Malang betelai kediri ba dalam ati. Lama iya ngenung baka empekung mabuk ambuh. Enda berasai ari penyuk tekerebak tawas. Pagi nya ribut bepuput datai nyegang. Daun nyua ba pelamar rumah panjai bebiut lelingut patah sulai. Indu kelemayang panas nyu richah bemunyi nyambut penatai pagi. Lebuh ti deka nurun ke tanah engkani jelu tupi. Pening indai Malang asai ke bisi ninga orang ngangau ari pelamar rumah. Maya nya iya baru deka pansut ke ruai. Malang agi lina bekuruh tinduk ba dapur. Meda Malang agi jenak tinduk enda kempang ga ati indai iya deka negu. Dinga tai chapuh sekayu rumah ba tanju. Indai Malang pan lalu engkah ke pemakai babi ba ruai. Iya deka nemu nama utai ti benung dikemegau ke sida serumah. Wai, bala tua udah datai, ku Indai Jawing ngangau lalu ngepai Indai Malang. Indai Jawing nyelat sida serumah ba tanju. Nyau dedat sebelah ruai tanju laban sida serumah ti begelumu dia magang ninga bisi orang ngangau ba pala tangga. Nyau beguai-guai indai Malang pansut ke tanju. Chukup gaga ati iya ninga utai ke dipadah ke Indai Jawing nya. Datai ba tanju tak berasai alit ati indai Malang laban nadai meda laki iya tuai rumah ujih pulai enggau sida maning jungan. Nyau ga gilau iya ngicha ke bisi tepeda ke batang tubuh laki diri. Pengudah maning jungan niki ke rumah. lalu duduk ba ruai sida Indai Malang. Sida serumah pen bela ngenudukka diri ga nunga sida sebuat ti baru datai nya tadi. Bah Maning. Ni tuai rumah. Nama tak kita aja ke ngemulai kediri? Kini ke penunga orang tuai nya? Nyau bejarit leka tanya pansut ari mulut indai Maling. Ati iya lalu berasai enda nyamai. Dalam ati iya ulih melaba nama utai ti udah nyadi ba laki iya tuai rumah Ujih. Endang keretik siko sida serumah laban deka mendingka saut ari Manang Jungan, Jawing seduai apai iya meh sereta Ajai. Indai Malang udah dedugau duduk nunga sida iya sebuat. Nyau ke ketap asai tungku atau iya nganti saut ari sida Manang Jungan sebuat. Lama Manang Jungan enda bemunyi. Siku merening gamal siku tang tanya ari Indai Malang ngai nyadi enda disaut. Pia ku Manang Jungan nerekan dikena iya ngepun ke leka jaku. Berasai kakang ati iya deka madahka nama utai ti udah nuntung sida sebuat lebuh begiga ke Malang. Nyadi wai indai Malang tuai rumah nadai pulai enggau kami sebuat. Iya udah dilalai ke sebayan lebuh kami sebuat deka mulai kediri pengudah tetemu ke Malang ba langkau niang senia. Ngelama tu Malang nadai ke bukai iya bisi ba langkau niang senia. Semina iya enda tetemu ke jalai pulai laban mata iya udah dikerabur ke sebayan ngambi ke Malang tepekul dalam langkau. Pia mega enggau tu rumah. Tak nyengala rumah panjai sebayan ditiki iya dalam pemanjai pejalai kami ke deka mulai kediri. Puas ditagang tang iya enggai mending ngujungka kami sebuat ditundi sebayan ngemalam alat nya laban tu rumah udah salai kaki kelanjur ke jari. Pia ku Manang Jungan nerangka ngagai sida iya serumah ti tebelenga lilih mendingka iya nusi utai ti udah nyadi. Indai Malang seduai Indai Jawing lalu beperening pangan diri. Peda nyu merial mata Indai Malang nemu laki diri agi tepagang dilalaika sebayan. Ai mata ti nilian lalu dipuria ngena jari. Bendar indai Malang ngumpul kengka pengering ba dalam ati lebuh ke nerima berita dibai sida Manang Jungan. Aku semina irau ketua rumah. Malang udah mulai kediri demalam. Enda ga aku bangan irau. Diatu, aku semina deka begiga chara baka ni deka ngambi tu rumah pulai. Pia ku Indai Malang bejaku ba mua bala mayuh enggau sura nyawa ti begetar. Sida serumah nadai siku penyaut. Semua bela mendingka sida manang jungan sebuat. Jawing lalu minta pemendar ba Indai Malang deka ngabas Malang ke bilik. Mayuh utai deka ditanya ba Jawing ba bakih iya nya. Datai ba dapur endur Malang tinduk. Jawing lalu napatka Malang ti agi lina gali melakangka iya. Ungal? Dani. Umas nya. Nya udah ba atas pala mata panas. Iga ngemendar nya tinduk. Baka orang ke buntau pulai ngayap. Pia ku Jawing nundi Malang lalu nempap-nempap punggung Malang. Mimit pen Malang nadai engkeretik. Nyau majak ingau munyi kuruh iya. Baka ke nadai Jawing nisi iya dia. Lebuh ti ninuk beratika bagih iya nya tinduk seraya ke nganti siku nya dani. Nyau tegepang ati Jawing lebuh tepedaka lengan Malang ti bebulu lebat. Chukup tampak dipeda lebuh pua ti mungkur tubuh Malang tekelisik ke baruh. Eh, lapa lengan unggal nyau baka ke lengan mayas. Nyau penuh bulu ba tubuh. Pia ko Jawing bejaku kediri. Ngai badu-badu iya belum mati ke bakih iya ti benung jenak tinduk. Baru deka nyingkang pansut ke ari bilik sida Malang. Dia deh Jawing. lalu tesintakka bau but ti nempuh ngemenuhka setiap sukut ba bilik dapur sida Malang. Nyau kembai kempis mih idung Jawing siung ke bau but nya. Enda mukai-mukai bulu pegu iya pen lalu ngenyit bediri taja pen maya nya udah siang hari. Kira ke dilengka ka aku naka tu dulu video kitai ke serak tu. Anang irau kita wai madik laban aku sigi deka datai baru baka pengada mata panas enda bula ke semaya sagi dunya bedau bekalih mengkang baka selama. Enti leka jako aku bisi enda engkeman didinga minta ampun ku wai madik laban penemu aku agi keru baka pekau selur rebung baka purang merekah ujung. Betemu baru kitai ba video ti ka datai nya aja ari aku ari Ruai Kumang Channel. Selamat malam. Bye bye.